are your people, Lord. We come to you with an open heart, expecting, Father, expecting you, Lord. You are our source. You are our source. You are our strength. Without you, Lord, we can do nothing. Without you, Lord, we can do nothing. Hallelujah. We're people of needs. Take control of our hearts, our thoughts,
Thank you for the confirmation. Thank you for your presence. Thank you for being with us today. Thank you for your healing. Thank you for your goodness. Thank you for your bountiful mercies. Thank you for your faithfulness. You are ever faithful. You are ever faithful. Though many times we are unfaithful. Hallelujah. We magnify your name. We glorify your name. May your name alone be uplifted. May your name alone be made known. May your name alone be exalted. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Όλα τα κατοικούμενα των ετωρισόλοι κατάλητα και εντύνα νέντα κιλά νησά τίγω πότε και κιάνα να καλά. Hallelujah. Κατάλητα και εντύνα νέντα κιλά νικόα είτε και κιάνα να καλό. Γεννήσα με βόσα βικέντα with clarity and direction. Melabeti ndondo ana kalo. Ngarabi ko ay bagayalo kawakindina. Hallelujah. Nena kami si. Toma ni tigo nanda ngarabi kalo. Ya nena ki nanda may sombo di wata na kami si nindai. Ini sa wakata kila tegi ko ana kalo. Sa tigo na isero ni kalo. Wawata lebo weekend na kami si nindai. Kangaman na wakadora. Dolawa di mana lo. Wakana makachungawa. Wakana matachungawa. God is going to speak to us personally in a very special way. And the Lord to be now go. Ndonga. Elebetikina. Hallelujah. Langa dito ko bikenda no na sere. Ngauna to ko ni nonda sole na kabini sigedindai. Hallelujah. Ona daga tumai. Hallelujah. Tori to ko nonda soli. Kuni mo na na ka kuni o langa taga na no mo ngani wala. Se soko lo tu va nga o tumai kina. Nangaile sota o te nga nangaile kumuni wata nga wangalinga na manu ito na me wale kita na marota ano mo wangitami. Hallelujah. Magdakamay na wale ni Palo nanamaki putamay na no singa marali soli. Hallelujah. We owe everything to God.
sa kanito na kaya buwa. Sa kanito ko tumoko ni soko-soko luto ba na lumuni tini na pa. Lambeti na kinawul ni bunuwa. Kakusoba na kinawasa-wasa. So tabi na binende. Dumbasi ka tiyong mapa, may para ka tiyong kwan, yung kaya kaloyal din. Na may maraw ka tiyong din tayo. Wambo tadi dalam masuk juga di dalam dapat beri bina kata kan bika sama kawan leklo. Dapat beri bina kata kan tiung balik tikuanga. Itu main marau tiung kini di dalam. Sangat kali itu orang kan nakelonga. Ebo yang dulu kita di dalam. Kita sangat nona loma. Kita sangat nona elodina. Haleluya. Kita sangat main marau tak kan bagi tidak di dalam. Haleluya. He is always. And he will always be faithful. Hallelujah. Tadu baru tu pakai semua masuk. Kau tiga dendai, sota batu guna dendai. Kila nak keluar ni wan dendai. Hallelujah. Kau bakal tu memang dendai. Kau nak tahu kau apa coba rafa. Kau nak tahu ni bebang mulai. Kau sangat tiga nak kau dendai. Kau bakal mau tiga dendai. Nak tahu kau apa coba cari. Nak kalau santo bebang rautaki. Elandalan dendai, elandalan senga. Domba singa pokoya ay mga rauta ka bigyan de dai au sekali kala kau lo rumah donga kau bukan botan ni nontor kalau erawata na bika kena na mosi na rawa na lumani bula na kalunga na kene wali de dai yo no waro maso de dai na lega da mga lo rumah kelati wala kalau na rumah ka nontor maso de dai haleluya na maso na lo do sado wa ka kaki na kalau. You are righteous and God will hear your prayer. Turang akim sama kami bina kami kini. Turang akim may maraw tigi kimo ni tentai. Kim kaya tiung kami kimo ni nuna isipin na tiung kami kimo. Sila mereka kim lakukan rumah. Sekali kau tali bina namun tali. Sekali kau tali bina namun tutok kami kimo. Kini bawa tu sahabat apa mata biokan, bawa mata bang bauta. Di mana isa kalau yang di negara ni lebih kalau. Sekarang itu mata kemana nak kalau ni memang bukan bola, kemana ni memang drone, kemana ni memang bukan jam lebih kalau kita. Kini bawa ni nak kalau ni kemana rabi tu kemana nak tahu lebih boleh. Haleluya, kemana ni wasanga, yang boleh nak buru-buru. Haleluya, kini bawa ni nak kemana rabi kemana nak kalau ni soko-soko lotu, kemana ni ulu ni soko-soko lotu. Kini bawa tu sahabat yang lalu berhenti ni maki. Nak ingat mulia, saya bawa tu lebih dari sosok lotu. Kini bawa ni bila lalu berhenti ni maki. Kini rela kini bawa bola ni ala lalu sosok lotu. Saya sudah ngaji kini bawa ni bila ka. Nabi ala sama mulai. Nabi ala sama isra kini sosok lotu. Kini sama ni bila kata kata kini nabi ni utak bila ka. Bulan ni talang ngasih nak keluar, talang pilih bulu walu, maka kita bilang ini. Kini bawa benda kata kena bersota. Ikan lele orang rumah. Kemudian nak keluar bulan rumah ni. Kemudian nak keluar itu tahu ada orang mata. Kini bawa benda hati kemudian nanti dalam benda bisa membagi bola keluar. Kini kerana kemudian kau ni bila kau tiba di maki. Bila kau boleh mengenali musuh, tapi bila kau boleh mengenali lontina. Bila kau boleh mengenali mana dari suku-suku. Bila kau boleh mengenali Yesus. Bila kau boleh mengenali lontina. Kini sama benda kata kau kemudian non rompur. Turang segala kami kemana kita tolong. Kau sambil tengah nunggu lebih kemudian tengah. Kemudian nak kalau tu bisa memang kita tengah. Dengan selain yang bulu-bulu binatang. Dengan tolong lebih katu mata so. Dengan sobat rakan kali memang kalau mata kita buat. Karena bukan nunggu yang lentina bikin. Yang boleh turang tumpul mata bos. Senti ko po yung samal niya. Sama kami na minakatagibig ka mo na namin nito ko. Pinakamalam na tamatan
wale utura ke bisa declare ta kai dai. Ke bisa decree ta na klo. Ida la ngo do horizon. Ena ramba ile buna ne me klo. Asa wala ka ta Amerika. Ena ta buru na klo. Ke bisa watu sa dai. Ida ramba ile buna la ngo. Kamu ni wala la kamu. Na ko wale buna ya na wale sube ki moni. Na wale utura na moni na ba ko kana lo moni songo ni. Ni songo sokolo tu bina ko ngona. Bi ngona kenga. Dai ko la wale na klo. Ke sabato tu sati wo kena na kalo soko soko lo tugo ke moni woni na tigo kina ke moni na tokon ke moni woni na fie bata kana ke sa tangu tu botra kana taka taka ni putu putu lo mo soko soko lo be bosa kene e tau ni bala tele soko soko lo hallelujah ke sa serala ka ke mi bakma ke mi barusa na be rangi ke nga sa ka me bala tele soko soko lo tugo Sanga. Ya me quedé na bino aquí, na boca da lana. Ona ne boto boto tomate choma. Ona ne be ka do ni sala o me ke muri. Sakaya, oi ke muri choma. I speak special favor upon them right now. Au sabo sa ta kana mu na lo mi so lo tu. Na mo le ni rawa ya lo dai. Thank you Lord for the boldness to take forth the gospel. We cannot thank you enough, Father. Words cannot express how we appreciate our gratitude for all that you've done for this church, New Horizon. We will stand in awe because of what you will do in the future. We are expecting the unexpected. Hallelujah. Because you will bring people to this church. And Allah kumena tomata na maboa. And Allah kumena tomata na biliraki. And Allah may dingomi na Allah ni soko-soko lo. Turang kim sapa ka binibina ka tayo kimuni. And I sing a binakadintay. Turang ko siya ni wala na pabe kimami kaya na tuko na Allah ni pala dintay. Meron na pakaroroko tiko may. Meron na kahit pakaroroko may muli na klo. Meron na nakadurungan dintay. Yung kimuni na iwan nila. Kaya saan durin dintay. Makin may mga tusa. Deo kimuni wani rawata. Allah bagaimana nende, Allah guru mana nomor itu mata. Kemudian oleh setawa dendai. Kemisal aku mai bikin ini kemana mikirlah. Di wali lega satunga, mai bikin. Nak boleh guna maramaya, di guna sana bombulai dendai. Nak boleh betul rangan indrono nomor ini lumbo. Nomor ini serau, nomor ini lagi coba. Ini bombulai tomi mati nomor ini balik mo. Haleluya, haleluya. Kema kau ni sana kaboti. Kemudian orang yang kabataan itu, nak awalnya besar nak kalau kami bawa bini bina kata kami kemari, dan ini menimbul kami sadam bori kami kali tiga kami kemari, turang ini bukan kami, kami meromani kemari, turang kami bukan tusan ini menimbul ruka, kami kemari, ibu sodi kami, ibu kasam sebati kami, turang kami nak awalnya besar nak awal bina bawa, nak awalnya berterangan nak solika, lalu kami mulai dentai. Torang ay rasul ka torang ni rolomani kemuni kena nomuni tana tu nomuni bosra klo bekin mi bakatole kemuni man sengali ni goni na dolo bilo malangi ni na kay sobra kan nomuni kan ni ba klo mata bina ka bale na bi ba klo mata kan non robi ralu kemuni ni na satalero ro kina nomuni bos bina ka bale na na bakatawana na lolo bakayango lolo bakayalo dentai bina lu kemuni ramai tu ramai sulia na beka torang me yang akina nomuni tana bina kabali besar na uo bina Kongo bina kabali besar ngoma na sodi masih na bawa bina ka o melangiti me bosu bina tega na ngomani haleluya Yesu na memi turanga na memi bukan bola tina dua haleluya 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 kami semutara tiba na kami bina di sini dai kita maru takati ko may tiba na balik kalo singa binani ko kaya umaro takati ko ng kaluto matala ko sa usulim hallelujah ito toka ko kwaya na singa binani hallelujah awa reki ni rakami ya ito may dhambi kinawali siya wala talaga ito yung kaya na reki ito yung kaya na pagkatemo ito yung kaya na marao umasa nga na nakulo yaw natabo ito kamay wala na kusi ela mo na ngo kulikin na marao kulikin na reki madali sa atibo kinawali hallelujah ena mo
ni tartalangasi di sokolo tungko orang boten ni maro to kati ni bulu-bulu na tarti ma koya ena si wena ko tartal peni do ba beri na to na ma so le bubira boten di haleluya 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 do ba tarti ma na lo ta mo saya para na otigo haleluya saya para na otigo there's more to come haleluya kona moso viko kona ba ka katar ngabi kana mbongi mina kadenda yuko na mo ba mo ngante tu ngaba utulu bi kadenda God has something for you. Praise the Lord. Entora kana bara utaka kwa. Meno mo iboto ho tele ka bibina ni sine dendai. Na bukuli tartala ka se New Horizon, ba ke beran di ba ke bertolo mata bosse, to ni tartala bibuke. No ke te tartala mo weekend ba ke weekend na sine dendai. Hallelujah. Kita ba ka tuna lumo mo na tartala ka se na 47. Praise the Lord. Bulu-bulu ka tuna tartala solo gina ba ke bertini, ba ke beran ko ni soko-soko lo sakit ba ki. Na ni mo turang chisu na singa binagani ko. Siya wala na mo kita wa tartungan na nagkabutar koni bulu-bulu na tartungan ko. Ito tama na sa show ko na na singa binagani ko. Siya wala na mo kita wa tartala mate yasibo. Bulu-bulu na tartungan ko na kami binagani singa ko. Siya tala ni wala na mo kita ba ki tartala inoke. Haleluya ba ki berkini Noah. Ba ki bertole soko-soko lo tayo. Sao buona kalau identitai musuh karena tu main awak kata tolong wesle au sakit apa gitu orang cuma dengan identitai tolong kayak apa main kayak kapal posan bertu haleluya praise the Lord kita begitu cuma main faith Future Assembly bertu tal bertu pada Watsoni tu sakit apa kita cuma dengan mana turang Cisu dan singa mana buah akan bertu meja Bici moda yang orang cuma Richmond, jatuh saya sangat ramai. Orang mula orang nak pergi cuma satu kita pakai terangan ada nunggu itu orang Cisu, dan singa bilang aja indai. Haleluya. Bekerja budi dalam mata biokani. Kita pakai aku singa ni sokok dia singa ni pada tu bil lagi kau cik. Aku singa numbi ku cakap. Praise the Lord. Namun kita telah kasih kita pakai kita budi. Haleluya. Bekerja budi dalam tu bawa mulai. Orang itu bawa tahu kesangan indai. Kita pakai budi dalam nunggu itu orang Cisu. Ana sigo mane ko ne me masu mena bi ba kalau ngata tagi na kalau ve ke muni ana singa benani kuwa sene mula kamu kita bekerja mata sere kamu na ba sa so le ba kalau ana singa benani kuwa na ba le ba alo dela na ke na be ka pe singa dai au so sudah tala bitala tala se kove na muni so ko ne singa benani dai though waro cuma youth New Horizon nakam ni singin indai and we also want to welcome our New Horizon cultural Polynesian team New Horizon rugby team and extend your feet stand up so we want to see it. Hallelujah. Team in New Horizon. Don't do that. Hallelujah. Amen. While the youth are preparing to come up with the item, so this is part of the youth outreach program. Hallelujah. New Horizon will be having 2 7-a-side team and 1 oldies team captained by senior pastor. Hallelujah. Amen. So let's give a clap offering. Hallelujah. And you're welcome into the house of the Lord. And we pray that God will minister to your hearts. And the beginning of new things to come. Hallelujah. And while you're praying, playing out there, rest assured that God is with you. You are an ambassador. Hallelujah. So, isabere raman na nanda songoni, nagayvado riti ganda nabi masulaki. We'll have a special prayer for you guys. Hallelujah. You're part of the family. So you're welcome in the mighty name of our Lord. Amen. Hallelujah. Lama tigo bela bikanda dona ser, do wawara utukumay na youth. Hallelujah. Nakabni singa nindai.
Jehovah,
Hallelujah. Napakasasyaw ito na mandayo na nakabisig ng tayo. Hallelujah. Na nakabisig ng tayo. Ito toma na tigo na nanda. Waka binibinawa na klo. May roko bindondonga na klo. Na nakabisig ng tayo. Bulong-bulong na chiko na ilulu ni Matasere. Brother Rabulo. Brother Joe, anak kami ni Singa Nindai, na waka binibinawa ni Wanaklo, na soli binaka sa bunga may wa, may waka rongo-rongo tadi doon ang kway na kami ni Singa Nindai.
Karamandana tuda kapatana kabnising nindai. Dana langabatana serle bungo mai ravi chikunga ve Jisu. Ne lawalongo dana ravi chikunga ve Jisu. No koinga tegabuna. No koinga na sopa. Dana lawanga ve Jisu. Ne lawalongo. Karamandana dalagabat. Karamandana tigo sobutale na kabnising nindai. Wagang bauta. Do sa tigo malui kianda no ekanda mena faith, vision, melodies fellowship na kabnising nindai. Hallelujah. Karani mainduan na nun ito tabi serbi kianda. Na kami na kaibigan. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya. Amen. Kita kami nak cukup buat nak kalau. Praise God. Saya terkejut besar kami. Sabi ko na nagiging tuloy kami at sa Andre Chon, nortunal na hindi na kuwalit yun siya. Sa resulta na ni Santa Buto Manakato pa. Pero ko binakalo. Kaya sa tungal sa Ramito, sa kere ng gas, pati din na may bubal, may faith, meron kita ang pilag sa Amen. Nawala. Nakalungan tikin na naturangan na pilisya na pinakalahat. Mga binibinakan ni Maloy ka na Rautico na rekanda na kami sinanay. Na yung mga tao Watsoni o kaya Eleni Lotungay ke New Horizon sama ni yada na kami ni Kalau sama ni taga juga kaya ni sa kadibu kaya juga na Kalau tambah na lego sama ni talayani salawatan na biwa kalong at ataki kasalay biwa nga tagi jusar na kalo na tama na sigan din dahi sama titigo na isema baka biwakani baka lotu baka banua kasa baka roko-roko tagin doon akin na kalo kamaraw baka liw ni maluway ka na tipo hallelujah. So tunani rito darach kita lang may na fellowship by Richmond ya indo tala na sumasonin lotu sema bata tikon New Horizon ando we sureti mai ando mali subuti ko na italatala le boy tavi pero to na kabot ko na sigen din dai Naka, na matay nga ni Sere ni narungolit ko kutsumay na bola ni Sami. Sami po sa tsukina na tuyo tewit ni kalungata na matay bakararabi bichoba, hindi tagi choba dodo. Na beka, na baka kalungata tagi kaya tagi na nakalo, na bugin yung tarabi na uli ko na sa ikaw dodo. Nagkaroon ni Sere na ano na bosa buir tu na tisepele na mga turang at sisu meron to sunren na way titombo na buko ni Kalilew chukano lamu ni way titombo may na mga mama nekele choche Sere chungani boka tatako ya dana chukona kumay na kulise nanto na Sere baka balangi na kena may baka vista na ada ni Sere na yado biya una lumamuni me baka roko kena ko me bigyan anda kila na baka tanam bali Sere karena nando pula mendara ni takam kena dora kaya tamu tapi baka do tiko na chinamba ina baka kena ngawal
siwen endai nolong tu bikianda. Dole tale tale ni sere. Nyoti ya mole daga tumai ni tala tala kase. New Horizon. Hallelujah. Anak kami siwen endai. Hallelujah. Darling,
Hallelujah. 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 Sasena na kaukawa, sasena na ganga, ia na ilongunga sa kaya ko trauma ni lewa bunga. It's not by might, it's not by power, but by my spirit, saith the Lord. Sa kaya beke mudaw na turangan day. Bayaw sa mga muna, bayaw sa tegi muna. Bayaw na lipa, keno meka, na ibaga tegi mu, kena ibaga tawa tiwati. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end. I will say whatever. This is the last days. Say what tawa tiwati ni ngauna na bebe kani. Mundau kila, ni sa liu taki ke mundau ka kaya. Yana warau taka talaga be ke mundau, na be ka ke denga. Dau tunja ya na mukuna. Sa wala ni lesu mai ko kaya, sa wala ka sala. Sa kaya na mundau turana, sa kaukawa. Hallelujah. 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 Yes, we bless your name. We bless your holy name. Glorious, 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 glorious. Hallelujah. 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 Mami, wakadugo ulube kemuni, kawaga roko niko ni sa tiko batike kema, niko ni sa tiko sa to vopo na neme mi, sokalobe kemuni, ni baga avaka, be sutabi, ni bosa be kemani, muni langiti, muni labeti, muni baga roko tani dono ka, sisu. Kremendana tiku sobutale na kabisini dai. Kamaro te kendine biau. Na bukundo to bilu taki matambose talatala ni horizon na kabisini dai. Meu kinda bagatigo. Na talatala gase peni bulawalu na wala na kamay. Ikan na may dona na so ikan. Amen. Praise the Lord. Sabi ko na kanaturan. Hallelujah. Ito naman na magsusunod ng buka. Kaya ako hindi ka ba nasunod na kong boss ang walang lang sumutali sa wakarong may dapat tali ko. Akali mo na baka ng pinaka. Ano baka roko. Kinando ka. Itong mando mo na turang. Kabugasin mo na naman ni Tigorao na. Hallelujah. Ba't kay Tuni suku-suku ibang karabiti ko na lo manitol ng buong isa wakarong na ikan na. Yan ay kabinding na yun. Tumibiyong na itugtugod ni Pagadori Chigo na live streaming ni Songo ni Ada Pagadori sa Tingango
Ko binakata no tur kin no no ko mo bula. Kanda bikin ta bagi bir na baro ro tu mai. And then on the Lord to come right you go. Praise the Lord. Paso so tigil man na baro ro tu mai, sa tu mai. Mai biti New Zealand, Australia. Kina biasa Amerika talaman na go. Hallelujah. Ingilandi, Chamani, nabi bonwa. Sa tatar chukin daba binakata na isunusumulotu na New Hope. Amen. Hallelujah. Nakiana bagaruta kichuna kama na binakongo. Bagaru ni rei mai ko bagaru chikina na bitama. Ena ka bendinda. Sa bagaru tel tunga na bikin da baki. Yung andre ba mutu da talindona bikin da baki leusal. Ni baba koso na ngase na turanga na ibakatawa. Hallelujah. Pero dini bagakin berto nunggu ala, tumbul binaka. Aleni baba koso mefe binaka bagaru leusal. Baka so tigil to mana na ka bendinda. Okila nito sini tau toko malito kila chuo na orne baba ko sumefi. Hallelujah. Na Nairobi mole kacinga wati kena kasini baka tawa. Sa baka kina ber na leni lotu. Kim ke sota nga bawa kim sabi marotai. O sa kila irto do chuo na leni lotu. Mai fe ya pinna mo le usara. Pinna mo le mo mero ko bina turanga. Mo ni be share bina ko melangati ka to mai bakalunga ta chuo na songo ni bina ko ngo. Arto wale ono na kembois no tao no takamata bagalelay baleta na kasini ba tao. Arto ando tui wale sa sine na rumo sa arto soberto sa le modi chule na garachi. Na ka bina ko tu ning garachi Amerika. Ya kito modi lo meni wale kito modi tao lo meni garachi. To na le ono ya kito do lolo kito do masu. Ya na do no magachi ko mai na tegebu kena to ya mo ni so lotu. In your rest. Kau waktu sakit ni ku ani masuk ayah na lolo ya, ya rumah tali malo malam. Haleluya. Mana singa ya? O sakit lagi ku mekin na bete di kalau itu ku bana kasih. Berito na leono. Nakiam ko ya ni ku. Saya talingi dua itu ku isa karamen tomandanga. Dua itu sa karamen Pennsylvania na East Coast. Dua cukup main Bay Area, rua rosa cukup sar mai beach. Nangkasin don defi, mebakang ana nunggu hari ko cukup main sila. O sa talaga ni kurumbuy talaga ni to yo talaga don na som lot. O sa mai re tu ni kuasa turang kan gutang ni nalo cukup ni matang. Ni ora ida na ba butukan ni daga batua. O sa kila juga ni cukup buat ka ni ko. Yung kan turang kami patunda kemudian di bawah kosmetik tutup kan dengan menunggas. Okila di dalam masyarakat, anda bagai kata ikut kita natural. Ya tu sini juga nak buat dikasih. Saya cuma tengah mau nunggu ya usah marau. Oh bagai bina cuci, cuci tengah go anti magi, andi, nak boleh usah. Oh bagai mesti dikemdu tutup kan. Kata-kata. Haleluya. Kata kadil lebih cukup. Buat kurang masih buat yang kami tintai. Haleluya. Nah, bawa bini bina katelnga, na bukan ni sumulu tu New Hope. Praise the Lord. Dan ini terkalkasi rendini, na wala usaha kawan tu nak serong binaka. Awita lina turanga, orang anda bawa bini bina katelnga. Tu jadi benda ni terkalkasi cuma ni gila. Praise the Lord. Bawa kita rendini, nak kami tintai. Total sama kami saudara ya. Haleluya. Kita saudara main. Tapi kami bilang kata kalau yang naik kami ni kau usah juga celebration kau. Uno tadi juga nampak itu tu nampak marau kata. Yo usah. Kau tadi juga ni. Kau beri dulu sudah cina naik baik sah juga. Mana betul ni sih tiga bukan. Elah kau juga nak main betul. Betul juga lah. Sengaja orang. So bikin dengan meri kungan na. Toso alei na matsere roro binagar tu santa bitugo. Haleluya. Iya. Oh haleluya. Kanya na wini mata. Toro mo di baga. Ingin may bago putukan na sorka. Ito may sarap at tinitay. Yung gabuta ya. Lo meniro ng buong sa utyo mo. Walit yung mga binibinak. Pero na italtala. Na matapos ni Tira Rain Horizon, Lilo ni Vitama, Turanga, Marama, Dorbo, Manel, Horizon.
Saya disumpah tu bawa bina kata yang orang marah mangga. Kau cukup mana turang. Karena orang di total. Mula cukup kena kasih menerina, nampogi. Kira benda ni bagi cukup garanti ni. Lepas nangon ni kemai berafensi wal Tuhan di total. Misalnya kila aja barang turun tu gimana barang waktu mana, haleluya. Masuk na lolo na, barang baru tu nanti babi bola buat kalau tutur kita ngono ko bawa bina kata boleh digital. Kami kita biasa sebelum main turun. Itilana yang lo guna kalau, haleluya. Amen, ya. Bawa bina kata turun. Kalau malu pekon kita ni dong ada tengah, saya dong masuk leleu. Yang dua anak kah, anak dong masuk lagi tu dan orang bola, buat kalau. Bawa bina tengah ni cukup tiga orang ni. Bawa bina kita bagi kuat nak bagi lu tu, bagi baru boga ni kuat tadi orang bagi kita bagi kuat mati dalam mai bici. Nanong komputer nanong kakak musalah bagi Bible school. Kuasa dengan menelo kasih menelo kita kuat ni kuasa bawa baci. Cuk itu nggak malah tadi isu di bawah, kena bika bagai kita ya, haleluya. Umar utara telah keluh. Kalau kau tengah membangan deh, sini kalau kau tengah membangan tu nak licin, kita katakan, kena kau kuat. Cukup tengah batikan tenang kasih mai Richmond, haleluya. Sampai cukup batikan, dah baru tengah keluh, dah bukan nombor, bagai kita rumah beauty. Amen. Saya sini rumah yang kasih praise na kasih di tawa. Ya saya cukup batikan tenang kasih di lot, haleluya. Mata bos ni tu rara, haleluya. Mesake coci ka bagai kita berdolin balik. Tamaru tangan keluar ni, robo na cukup tengah batikan. Karena yang kami ni kuat. Sa ucia sa ngai ucuci, haleluya. Nanon tahu nawe ni kami tingkai. Itu kalau kasih naga boleh nuluat. Ni baru me lalu lagi main kota mana bos di keluar. Luar tanah nong misal, luar rokok tanah keluar. Kota main dulu tempat tengah itu orang kira mai bikilai. Sekolah kan kira bikilai kira boleh kacau. Maka ngai connect. Balik tahu nara, balik tadi dalam waktu tu kena utang nak kawin dintai semua. Sudah orang tadi orang jadi siapa kacau. Coba kalau ni sembarang mana? Oh bila kan numpang mahal tak ni sul ni awak tak buat lagu tu bikin. Atau kita di shop bikin lagi rumah kita kapal dua. Kau ini mau di shop lupa mau. Ya isu nak kaya duduk ni ada juga ni kenda. Enak ngau di shop pun. Matai nanti pakai awak, nanti pakai lomba lagi. Lebih bonus tu kan shop kita tempat tu. Nak keluar tu baru tak nanti. Kau nanti ya, enak yang bertemu dengan awak tu kalau pulau tinggi kanda. Di daerah orang kau mendalam kau mendapat ini keluar tak kau tu mendalam lomba. Lebih kaya so. Nanti kita terus tu mendalam bola. Ni mereka ikan tangan nanti ya. Dari surau marah pun dia mendalam. Haleluya. Yang nanti ya, cukup nak kau reda nama mati ni korni dan awak siapa ni kerua, cukup kina. Ni suli ongo. Siapa orang ni suli ni biar mulai. Dan doa terengah suami profesi tak, dah bos esok. Nak kaya isu ni aku orang biar lelaki makau. Itu dunia tu juga ni sumsum tu Yesus Kristus. Esok ayat dari ni cukup. Nah bos ni biar bunutan. Cukup ya. Nama ni korni dah. Awak siapa ni kerua. Susah nganggo usah itu nggak usah sini willing kebaikan lebih willing kan agak bagai gua taruh juga dintai praise the Lord nabi program nabi kayak makan dulu ngau di sokolo itu dulu dia udah juga main dia nak kena dulu di bola tamu itu pasti keluar enak kayak dia main amen doa sesuatu teman-teman turang ya usah lagi kita kembali ke umbi cuma nelo mulai wasya kebaikan lah enak kalau di gua haleluya. Nah, moto juga di sumber surat nonton tahu punau, sakaraya baono, saya nak kau saya nak angga, enak, elok tu, saya kau coba di lobo, kira itu nama cewek dari tu nalar teman-teman abang baru. Semua dia bujuk nangau dan nak kami dikuat. Bujuk kau, entah nak kau romo bos di kelau, bujuk bos di kelau, satu lagi masuk lagi nalar romo, kalau dia cimi, bujuk ada sana kau lagi ni fellowship. Okey, kita tahu tentang media. Ina woci na untuk betul lagi raw na address ni monwa na hall ena le baga dori kena na fellowship ni woci na baga loto ko ay meka ko sa nindu ara ni talata na chugo to ka ni kena ena le baga woci chugo kena no nda
celebration and kami din na kaya kami doon media untuk lagi kita tayo na address di Wanua yang mga tori kina na fellowship di Ochi na nonton luto ko lang matanga pa kamaluwa mikanda siya ngay na kaukawa siya nagaga ng garna ng surat na nonton daw hunaw tal kasi di o and kami din na Hallelujah. Bula mo itingo-tingo. Wata binakata ng bula kuko nagaga buhay. Kalau kata ni bula, saya nak kuko saya nak gaga. Ni logo tundu ang sa kapichaw. Iliw mo ka. Okay. Nawa liw wasitin. No kinda bagawati. O yago chuga kya. Mongay kinda bagawati na nandang hunaw. Yan ay kabenday. Ital talaga si Mayra. O binakatagan mo masya magalilay ito nagturang sa Dukaway. Doon talaga makakatay ko ba? Pumunto sa tiga ng kalong ng ano sa nga ko. Tao ito tingaw ng dambulan doon mga tsungo. Yan ital talaga siya mga row. May romala na may bunaw bigyan. Natuyaw nila ka lang siya ni raw-raw.
Baletin sa tigorao. Menda kaimbe kana fellowship. Oira para sa liu chuko bekan. Menda sa sanga bago menda durian. Kona roa kana bosa. Kona sutama isona kandende. Owa bini-bina kani singin dua. Bertole tigo nampo gitu. Owa natal nasi namba kita robiok kan juga nasi memerenci. Sampungin auto gini tal cho. Balite singin dua naka endo nangau nandre. Yana kilawi naka juga ni tal. Ela waduro mani solo tu dorais. Owa si itu lagi tu ni. Endo ni tal nangau nandre kere. De kambicio mai. Tal kasi na. Malindol wat. Dona ngauna. Sa mga di fellowship. Kero sa nanda bitu ngamay wai. Upang rin ko ay upang taro. Hallelujah. Panapasa. Hindi ko tao. Kami siya. Pagkalaw ka gati niya. Ako ko niya. Lima na bag, may unaw. Sini na bag, na may unaw. So weekend na. Dito sa tao may nandun tiga mo. Hallelujah. Nangono sa tali, ako ba kinasura po mo din ba ko? Sa tamo yung nagbirit tali sura ng the friends ko na chiko may batikika. Iyaw siya ko doon ni mulat ako naturang mo. Hallelujah. Kapag kaya ng pula ni Randini, yan ang matagubay. Praise the Lord. Hallelujah. Kau tala nawa ni usap. Kilanya na din na utunga rin. Kalau nggak kau New Hope, haleluya. Ya di kau New Horizon talaga sa marunong New Hope, Sa dua cuma nggak, ni. Yang nggak marah, ini tuh ada teman tapi nak kau pakai apa? Kau ti kau mana turang, kau pakai tengah kita dah tilang pakai apa? Dan di tal roh kita nak mata ubah ni kalau ini. Oklah di bos gua sih sering tali tangan cukup amal di, haleluya. Ya, di sana sudah cukup amal malah lagi main. Tapi mama nili mana gay ochi chuko bekian na songo ni ana kabini kwa singe boleh kwa na ba kero sabi tal no ochi bataki na itala na toki ni bolu tu matanga bataki to na masyal ni no ochi na lutu borto na gay lau na masyal ni sa ochi ngano no songo ni talaga sa kere menda na ba kuskus sa rai ni na hall balik ni la kapa merto na kele mekina na wekanta na tamale na masyal ko ni tabali chuna balik tal mo lang man ko no suklo Paso sutra natural itu mana tentang hasilnya kembali nol batu. Haleluya. Well, we want to congratulate senior pastor of this church, senior pastor of New Horizon, and Randini for their due diligence, for taking up the vision, and being obedient to the one who created us all. Amen. Nanonay tubo-tubo na clone, menandaw bang duriangan is sumusumbulin. That's the plan of God. That was in the mind of God from eternity past. That God will use the church in these end times to restore people into the family of God and into the kingdom of God. And ando ba kaya natak nga na clone na sumusongo yan ito. Ano ba ang duririkina na tamata ni clone? Ano na nabikadibi, kano na nabinting itaki, ano po ni zakadaka mo. Zakadaka mo, zakadaka wasibi, zakadaka binaka, tawag talaga na bakadadabo, binong. Ayaw daw ba kasamtaka, I'm not just living for myself. As the pastor of the church, I'm not living for myself. I'm living for my family. I'm living for the congregation. I'm living for the Fijian people. I'm living for those that know me personally and are connected to me. Au pula chico na bukunda. Kaya mbala na binakachikina na integrity, na binakachikina na mga kalirawa, kina pula ay mga roro tayo kina naklo. Kalau kamu tadi domat lagi na itala, sekarang mulut cunga kaya na buku na, sekarang mulut cunga kaya na buku di mana matu wale, mulut cunga bayar na kana through the blood,
bula chuku kwa na bukuni sokole lotu bula chuku na bukenda na bukunda na kaibichi anda sa tu mo ngoe meleke ka bula tali chuku kwa na bukuni kaibichi ka tuer be sebulu sabara kina ko kemuni you are not living for yourself you are living for us ana bune ka kina be kenda ne botabu o kenda dararama ana bune ka kina be kenda ne botabu no kenda enda masima kebulu baka so taka mandana tu amen. Os ulisaron mo dio tuma ye. Oh, praise the Lord. Amen. Do talaga na nungu baka bilibina ka na bukuni na nungu sureti mai. Sureti mai ni sosoli lotu. Meke mai tiki tiki ni kana maro tiki tiki na songo mbo. Songo binaka. Songo baka lotu. Songo e mai. Baka do tiki kina na klo na bukuni na binaka bikenda. Winaka kina sukuli lotu me ava mai na mbagi ngoni sama yang bagi tini kanta baka binata kina baka binata talanga vida da baka binata ki ratu na re chimo ko ya amen baka binata mo baka binata ko ya ena buguni no to ko la chimo ko ya na tamata ni klo wer kina tenguta kina sukuli ni lotu mo amen. I just want to mention this day, recognize Taki. Bagaimana kami itu berusaha Indonesia, mai tiko ni daga dango, kami ni tiku, kami ni dulu mai lama, kami ni Indonesia mai tiko, ena fugu ni daga dango, amen. Indonesia baka bilibina Taki, baka dado Taki, amen. Hallelujah. Obuna atamu kami ni happy birthday, happy birthday, happy birthday. Hallelujah, hallelujah. Kami ni sa uo bula mai, amen. Kami ni sa tambata bula mai. Amen. Wakau kawa, hallelujah. Tutang na daga ni klo. Ena baka yang teki muniki na natural. Amen. Awo bilang tangtala na bisule ti kwa baka duru mai biawe. Bisule ti beka si satu ni tungayani. Amen. Praise the Lord. Awo tu usawa watiko. Usawa na isunga ni musala ngayani mule ni waitabi. Amen. Praise the Lord. Ya awo bilang ni undingi taki cukup biar mandingi. Meu mai Porque também que anda na loto, na pois é na cabeça na singa de lá, é? E melhor que só daquela turma que, aquela turma era não do não bala. Ou seja, o que ele na loto não, ou seja, não, é vida na água muito não aqui. Aqui tu vê dua na água, arreda? Que menino ainda me chungou me dua na água? Aleluia, amen. Só cai dua, só cai rua, amen. Yeah, I'll do my best. Amen. Let's look at our text. Amen. Just bear with me. Just bear with me. We are in the presence of the Lord. Amen. We will be blessed by the word of God. Amen. Hallelujah. I'll try and stick to the time. Matay nonetheless, karuni kornida na kinawasin dua, and a tikina tinigawalu. Meron na tikina ruas na bulu. Matay ni Timothy, karon ni Cornelio, ni muso daw. El que no va haciendo nga kina tinigawalu, kina tikina ruas na bulu, Ni sakunea. Okay, kaya kaya tino mo bulutang mo sakunea. Praise the Lord. Kaya kaya saan mo bulutang. Praise the Lord talaga. Warong binasamay. Mebakana na no na yalontina no takachuna bosa. Yalontina na kalo. Mebakana na no na yalontina na kalo. Sa senga kina ni iyo kasenga na neto bosa bei kemuni. Ni sa senga ni iyo se senga o Jesu Kristo na lubini klo. Kwa kito sa huna utaka bei kemuni. O kito o sailasa Timothy watakiyau. Sai kwa ngango na nona iyo na klo. Ka sai kwa na iyo kina bosa yala kedena ni klo. O kwa ngo Erugi Kristo Jesu satu kuli kina na emeni me baga roro tai kina na kalu
Ala tale kini karuni non dale soni ena bakale soni mai na samene kena wasen dona do tinga diwa ena na tinga wili kala tikina walu sana wulu diwa bakale diwa weekend ni sa wili oti na tikina diwa sana wulu ono Psalm 119 verse 89 to verse 96 Ono wili kani weekend na kani bande ro pertania wasa tingo biau wa murianga nanomu wala tambu ko biti ke baka chuta lendo na translation veiko baka murianga Your word Lord is eternal. It stands firm in the heavens. Your faithfulness, no tatal chukule mosea. Your faithfulness, God's faithfulness continues through all generations. You establish the earth and it endures. Your laws endure to this day, for all things serve you. If your law had not been my delight, I would have perished in my affliction. I will never forget your precepts, for by them you have preserved my life. Save me, for I am yours. I have sought out your precepts. The wicked are waiting to destroy me, but I will ponder your status. To all perfection I see a limit, but your commands are boundless. Di rai chunga ni dawa ba chunga no men tingin ko tama na sa men do na tinga diwa bala tenda na les chugo baka bunga kikia benda na ronga buno kina na kami signa na men do ko sum tala man na masu. Father, we want to thank you for today. We want to thank you for your people that are also here for this service, oh God. We are here to worship you, Heavenly Father. We are here to give you thanks, to give you praise, to adore you. We thank you for this church, New Horizon, for the past 12 years, oh God, for leading the church, leading your people. From day one until now, we want to thank you for all the members. We want to thank you for your goodness and your faithfulness. As we are about to hear your word today, I pray for your people that are listening in through the live stream today, oh God. Father, that you will be with them. Father, that you will talk, speak with them, oh God. That you will prepare their hearts to receive your word today. Holy Spirit, that you will anoint their spiritual ears to receive your word today. And also those that are in the house of the Lord, I pray for them, especially in the name of Jesus. Father, your anointing to be with them, oh God. Help them to receive your word, to believe your word, and to be doers of your word today. Father, bless them through your word, that they will have a portion from you, hallelujah, from your word today. Help me as I share the word of God. Muni lorai muni kore muni basika ko ke ma bina tamata wasu bina ta kina ko ke muni jisu wasu bina ta kina ko ke muni turana ya utamu masu ko bina kana ta muni na jisu ne ba mulan dina dua nga saya do ma ye ndo embaki tini ni songo le ni lotongo karawa ninda kaya ile una kama maleta na songo le lotu era kana zobi mai na embaki tini ndara ni kaya kwa botu kana se kwa basi kati zake na ya tina na leo ni lotu dina rauna kaya era kana maroi na pilo mani ni alo tabu na songo le ni lotu ya dina todoko rauna kaya gora no da ba muma tua ai tala matamosa ni tuirara kabaki na beira na le ni lotu ba ya nundua sara dina todoko ya o da buta ya o da buta mo o wira ta mo kabe kanda hallelujah na kera mai Hallelujah, everybody, tell them go. And I'm going to need Boromora. Not any motion, not any total dua. But maybe one of the Mutini Cloud Canada, Matamale, Ominatamo Kamike, hallelujah. No, my Melody, no, Helen Tina Nakro. It is because of God's faithfulness. No, Helen Tina Nakro. Au vina kata kina, bobo kai ulu tanga taka na
Huna when they come in singing in day, we can do about Rotiko, Nail didn't close, where Yira, no Tamati. God's faithfulness to his people. Bukatale Durakana, Ulutangatale, and then they didn't close. Can I songo, Renlotu, the new horizon? This is a testimony of God's faithfulness. Amen. Kau nak kata kira memang tadi nonton makan sama, and nonton ulu tangan meron itu tahu rawan meron tidak kau, weekend dan nonton tamata, memang tadi makan sama weekend, ya, and nonton bola nak kau, meron tidak. Hallelujah. It is an attribute of God that He is faithful. Kami kena nak kerana Timothy kena wasai ruang tinggi tiga tol. Second Timothy 2:13 kena ada saya yang dina, saya yang dina koya, berarti saya yang rawa, di langsung koya berkai koya. If we are unfaithful, He remains faithful, for He cannot deny Himself. Tolong mata kebaya dasar dia orang tidak tahu apa mereka. Mereka makan nasi kuat tahu apa kalau. Sekarang ni kau tak tahu mana yang orang tidak kalau ikan. Mana orang semua kena. Mana orang tu lewat kena. Mereka kena orang ini boy. Orang ia kalau baik tamu. Kau nak kawan tamu. Asal dalam baik kamera. Asal dalam tengah mana kau. Orang mana tu sakit ya. Ada yang tidak kalau. Mereka kau dah orang ini bawa. Mereka sama kena. Mana kaki dengan asal ini. Don't let us so want to call. God is faithful. We serve a faithful God. Hallelujah. Nabosa, kau yang dia tegi maikina, and nabosa baka pertanya faithfulness, and bila tiba kau, nawaka tuli bosa kau yang dia tegi faithful or faithfulness. Can anybody to prop? Me tokona. Can anybody tell to support? But carry camera in the day. The to the crow. Me tokoni camera. To the crow. Me support take camera. Now the camera. Now the hallelujah. Now we can walk us down the bosco. Come on, down to the chukina. Faithful or faithfulness. And the boss about Kiriki, but when I can realize my whoa, I can't remember about it when the boss of my daughter my kid law. Trustworthy. Can you remember God is trustworthy? To be relied upon or relied on. I would have to suggest that we can. Hallelujah. You can rely on God. Membalat na nung bula, membalat na nung matabubare, membalat na nung kakena, kaya na nung kakena, kaya na nung kakena. Hallelujah! Hallelujah! Amen. Ay korona wala na luwa. Hallelujah! Ano daw dinalako, and be no kena. Membalata, ano daw biyo kali mo taki koya. Our relationship, his relationship to the believers, can dependability, loyalty, stability. Amen. Segwalaya, can you talaga? Meron nida kilakina, nasama na faithfulness ni Klo, firmness na Klo kwesando today. Segwalaya. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Kung matuloy yung pinulit ka naman si tinutulong natin na ewan. Firmness, reliability. God is steady, constant. Hallelujah. God is the one you can lean on. The one you can absolutely rely upon.
the one you can depend on. Autike autukuna, na kene zomi maine magitini, but God is reliable. God is faithful. You can depend on God, the church, for that matter. Hallelujah. Kaya lago maine million na tamata. Men tamay mo rabbit of one clothes. Amen. He is reliable. He is constant. He is stable. Amen. He never changed. Amen. Praise the Lord. Kani karuni bakasama. Kani karuni bakasama. Anda sa tararawa na kani malmal. Kani karuni bakasama. And another dinner what in the yaron dinner na klo. Kibe. Yira no no tomata. Amen. God's faithfulness is seen in His word. Another yaron dinner na klo. And a low rai. And anonymous. All of it to be given on the Talibani. And you see to an apostle. Let our believe making an apostle. A low rai and anonymous. How can we communicate the guy? New horizon. Be people of the word. How can we come by faith? Faith. Be people of the word. How can we come by sacrifice? Hallelujah. Na somo na tu gori. Na somo na tu. E ba te te koya. Kanta vai kakila na bosni klo. How can we come by new hope? New hope. Be people of the word. Because God's faithfulness is seen in His word. Amen. Etolu naka menanda ubaya vara na tamata ni klo ena pukuli na yaron dina na klo kina na bos. Chigoro na ndo leso ni na kami ni sigindai. Kono bina kata mona kauto mai bikana. Etolu because etolu naka mona baya vara. Mona no mi kau ibali. On the camera, you can take this to the bank. You can cash it. And a lot of money kill in the cash. Amen. You're going to let deposit taka. And a low rate and no balance. It's not possible. You're going to let deposit taka. Or a man of taka kill on the mula. Can you matai the carbon the buyer and the money was nickel? Let them attack a weekend. No, yellow dinner knuckle. Can I tell you, must delight yourself in the word. I don't know what the key out of 92. Delight yourself in the word. Thou reki tagatiunga na boss in the clo. I don't know verse 92 in on the lesson. Come in, sorry, that. Gonna kai kan and down the sami. Gonna kai kan down the sami. Kemaka. Mesenga ni vuni nangu marau na nobu ni lawa ke usa mate e na nobu yalo rarawa. Kewaka mesenga ni vuni nangu marau na nobu lawa ke usa mate e na nobu yalo rarawa. If your law had not been my delight, then I would have perished in my affliction. Kona kaya totama chimuna ndoni sami na kaya baka tukai chimuna affliction. Koera ni duna togi mate, koera ni jaga ni butu buto, koera ni duna pipa kazani alamwa, koera ni duna rangi lenda loka na fagi lama mbeka se hune kilitoni etaraya ni nona mpula. Hallelujah. Tunuka singa ni utomara utara no ni bosa. Hiu sarusa. Hiu samate. Hiu samate ni tumiau na lutu ni bulu. Hiu sa sari bula me domingo me no ni samadayani na samego eno duna no tiniwa. Hiu sa bulu ruwa. Hallelujah. Mendai. Huli kina wakenda. Dikuwa. Bela tena no tina tagana ndoni same. And the Puguna and the Maru Taroquaya. Mosanico. Hanabuna. A people of Mulekina. Hanabuna. The Taco Sukina Nako. Hanabuna. A lot of the Rumakino Quena Nemre. The Queen Nemre. Hanabuna. A father of the Kinako. The Kaiba Kaina affliction.
me mai vale. Thama la o thuru tu le kamisi. What are you going through? Thama la o thuru tu le songo le loto. Ana no tu bo son raki. Endre ena loma ni loto. Menda kaku ni da. Ulani. Na kamuna. E kumbera ni bota. E kumbera na kasi. E kumbera na itautala. Wa bolidira na. Leni loto. Narando marotaka. We should delight. Hallelujah. Amen. Eso sa kaya waray bini mo bunga. Sa kaya maharantok. Sa kaya sa sudak suksum. Ha? Siya. Wakanda na tamati ni klo. This is how delight. Kona puni nondo mara. Praise Lord. Father, this is your delight. On a bosota, on a barrow, on a total kainu. And we don't have to move coming, hallelujah. God, I'm putting on a tacos the clothes. We cry down the same. God, I'm putting on a oblai. Hallelujah. And the very time of choir. And on a poster, Buddha, natural. Pastor, someone that want to try. And then there was a cabin of clothes, the kaya. Tu ni kusa. Marota, bulata tu. Na voz ni kau. Amen? Hallelujah. And I think I want to say a bulga diwa. Na muna marota kakina kama mutu na muna. Marota kakina tina want to say a bulga diwa. Saba madala takjuli kaya na malata na voz ni kau. Ni tauri au mina kasaragi. Let's look at verse 89 in our text today. Let's look at verse 89. Forever, O Lord, your word is settled in heaven. Forever, O Lord, your word is settled in heaven. Kemuni chova and a 2 day na naman mosa kaseme mundo sa makataong day taki mailo malani. Hallelujah. I will let you know. This is what I'm writing down. Because the word of God is settled in heaven, it therefore runs parallel with the life of God, and it is eternal. Berarti bukan kita yang memang lagi na nona bosa. Now let me know if you kill na ko, God is eternal. If you tell kill na nona bosa, the word of God is eternal because it is settled in heaven. You can take delight in the word. You can rejoice in the word. Hallelujah. You can fall in love with the word because the word of God is settled in heaven and it runs parallel to God. And therefore, because God is eternal, his word is eternal. And a rawa se en takali ko lomalay. Misare di lomalay tumo. Anto na kanakani le lomalay. Tuno ko kongo rendai. Tuno na takali ko lomalay. Takali tela ko burubura. Manono bossa. E sega ninduna kali le manono bossa ya. Quando for kena koma tudo kena dor tudo na kena semicolon tudo era kai chibi kia kwa e sega ninduna kali le manono bossa benayali ena mo dori kena nga blekana e todo na bossa ni ko God's word is settled. O se tu le septa se ni settled taki burulo e se ni settled taki mai Stanford mas tu le indica sono professor e se ni take settled taki my Princeton na mo le chuki na wena scholar e se ni ba dei taki mai kia e se ni ba dei taki burulo e ba dei taki na mo le ba dei taki na mai malagi e la mai malagi na boss ni ko na boss pula ni ko hallelujah kada mo aranin tamata khawa kada mo aranin tamata ngala kada mo aranin tabaga dina taka na we working na klo and no na delight in the word.
Amen. Karua ni ka. E the kaba ng daw ni Same. Amen. Hallelujah. Karua ni ka. Ka kuwa ni mwila dawa. Na wasa niko. Do not forget the word of God. Shabbat. Italia ke mwila dawa. Ano mo yung musa? Asa rock naman yung mwila dawa. So bigyan mo ni sigla to na matagali. Fatal tungan ni kila na ya tu. Sa ni kila tal tungan na manu-manu. Na ika. Kaya baka maring ito bikan na kawit tuki. Kaya baka idaba-daba ke ito ka. Kaya daw Same. Kakuni wila dawa. Abos ni ko. Ay dapat teman takiya na tikina. Tolos Dios nga ulo ka tolo. Ay dapat nasa ito. Matay, delight. Kanikarua, do not forget. May kamundo ng gas niloto mga tabo muli taka. Abos ni ko. Kabira may nawali mo taka. Agabay nene. Agabay dali tukod biki muni wili mo taka. Saka ko tumanda din na naman to na sko dia. Oh, hindi ko question may polisiyo sa may biya. Ha? Wala nga maya. Nano mo na boss ko. Verse 93. Misali na. I will never forget your precepts, for by them you have given me life. Okay, the word of God is living, and it gives life. Esule na mula bakal, esule na mula santu, esule na quality life. Hallelujah. Elaura ina wasa ni klo na helo dina na klo. Ni sulia kwa na pula, ni kwa na tamata ni klo. Hallelujah. Esema ni wina na wasa ni klo. Tega mungo rawa yari, na noma na wasa ni klo. Wina usta na wasa ni klo. Hallelujah. Tana ita na wasa ni klo. Kala na wasa ni klo. Esulia sera na pula. Sale muna ka anda sabu kami mita tu ni kuwa. Ana wamani bay ni lot. Wami mitengo. Abi nakata mo kami kemuni wami mita na boss. Hallelujah. Bekam do na binda na baklot. Bisanga ona mo may batabu ni dikina na boss ni klo. Hallelujah. Sunday school meka. Amen. Kenya may bakti tomo. Kauta may wala klo. Hallelujah. Meron may wanga dikina na nomu leo ni rotu. Balata na boss ni klo. Esuli na mura. Amen. Amen. Ibangara na mula au kami kimuni etiko and another boss. But thank you the boss no precepts. O vamos a tratar de na precepts, eh? A precepts. Entona etu bossa. Etu bossa. E vamos a ter que maikina. Na bala ni mbula mo mbula kina. Those are precepts. Precepts upon precepts upon precepts. If I'm not telling me kina na bala ni mbula menda mbula kina. Mo mbula kina wiko. Ena be sila ni no mbula. Na ona na mbula kina ena na bossa. Hallelujah. Ena sulebe kono. Ena maro yuko na klo. Ena na mbula tamo do. Hallelujah. So sabe que tu que tu luto dina. Agora tu só luto dina como tu. Do que leve de chuma. Só na lele na tu no mala. Tu só lele chuma na. Tu me cai que tu luto dina. Hallelujah. Na luto dina na tamata. Hallelujah. E que lá no ciclo e bultaka para te posso no. Amen. Na, você vai embora tiri que lima. Lai wili kaya
Those are precepts upon precepts. Amen? Kasara mumbula kina. Kasa tuni muka kuli. Rata na kamu. Ongai guru da chuka na kamu. No manini chico. You are not living on the precepts of God. You do things on your own. You do not represent Christ. You do not belong to the family of God. Amen. Tamatani klo na kami sigini dai. Hallelujah. Kakuni mwila dava. Na wasa ni klo. O kami kene dai dona numa. Na ibaka bufuni ni klo. Bula kina thaira rokina. Kakuni buta baka tiki tiki. Ena ngauna ni nomun rendre. Do not put away the word of God in times of your affliction. Hana mo rekita kina, hana mo na no kina, hana mo wili ustar kina, hana mo tu sala kina. Na bosta pula nikalo. Ona reidi kina na liga nikalo. Ona reidi kina na kau nikalo. Ona reidi kina na reso tabi nikalo. Hallelujah, the coming is singing tonight. The word of God not only gives you hope and comfort, it gives you life. Luther once said, the Bible is not antique. The Bible is not neither modern, it is eternal. The word of God is not antique. It's modern. Amen. It is eternal. Era do kamai unole wewe chile tabakai sebi tunga na bosu. Amen. Hallelujah. Kene ka tolu ni kama nda roya dora kina bosu di klo. Do ba sagra na bosu di klo. Seek the word. Ready. Amen. We sing up. Amen. There's safety in the word. If you seek the word, there's safety, security. Everything here on earth is unstable. They can go anytime. The stock market, you can lose your money in the stock. You can lose your job tomorrow. You can lose everything that you own through disaster. It can happen. It has happened. But I want to tell you, I want to suggest to you today, there's safety in the word. There's security in the word. Amen. Dios na bulga baki na Dios na bulga lima. Dire. Kalau kau usah nomuni, ngono masuk dulu sa. Kau usah nomuni, ni baka mulai yau. Ada? Ni nomuni, ni baka mulai yau. Kau usah nomuni, ni baka mulai yau. Kau usah tomale ada muri na nomi baro. Dan kasanga tuko koya. Dios kamu ersa wawa tiko na tamatanda mera baka matei yau. O kabe kibrimo sa wawa tiko setani. Keira nona baba kuskena mera baka matei ko. Mera kindo mogi ko. Mera no kola tani na buka wa nganyalo tamu sa tiko biko. Kabe kita no tamu sala ka boli na lai na nona mera kita mera teror sa ka baka na lewani sa wa boli sa tani tiko sa baka sangra so metilo. Era kai la ufuru mutu na ndoni sa. Era sa wa tu na ke ku mera baka matei ya. Amen. Yang kau sangat kaya bos ikut, awak nak bawa nama nga, ya awak nak bawa nama nga, awak nak bawa nama nga, ena nomuni lawa. Se awak nak bawa nama nga, kina nomuni bos. Nangaw nera, tu bawa boleh tiru kira nana. Nangaw nera nomun rende, nangaw nera nomu tu tahun tua. Bos ikut, haleluya, mana tak laksana. Bos ikut mana aku kena. Na posso di kolo mona bombota. Na posso di kolo mona ba nana nukina. Na posso di kolo mona ba dinata kina lomo mula. Amen. Tara demanda na nona masu.
Tine Deus no mundo vai, que nem daqui. Gonna no master go, I'm yours. Save me. I'm yours. Save me. Okay. E masu taga wakata ba kwa ndo nisana masu. Hana taro ndene motoro. Ela e masu na tu ba kwa I'm yours. Save me. Avira kata mo kabe kemrigo. Mana bosi dikolo. E kilaki do kwa ya. Nyo Yahweh na nana. Mana bosi dikolo. Brethren said the was sangara na bosi dikolo. E kilama na bosi dikolo. Nyo kwa elu dikolo. Mana bosi dikolo. E kilama kino kwa ya. Dikolo no kalo do romas. Mana bosi dikolo. E kilama kino kwa ya. Dikolo mo sere do ka ni bwa. We know that from the word. Yeah, no, and I know that two are only going to kill no matter. I'm yours. Save me. I'm yours. Rescue me. Hallelujah. A second letter lineage. And the Yaki. You won't lie. A second did one Dalingana. And the woman. You can't be. You can't be. Oh, clam and another boss. I know from God's word that our God saves. That our God answers prayer. That our God is a loving God. If you call on Him, He will answer you today. No matter what you say. Kake kila tu kono ndo nisame. Kila ngama ina nana bosa. Nana we will kind about the king of clothes. Yabu taki maina nana bosa. His relationship with the word is with God is established through the word. Amen. Hallelujah. Those to you. Before I sought your precepts. And Casarando by the Pasandra was the clone. Okay, Nakawani the Gamo. They would mataka. It was Sandra. Le was Sandra and the Bosco. Nile Maro Tagana Bosco. Nile Vanano and the Bosco. On the Bolo Tagana Bosco. Namaman Dina Clo and the Bakataki Vikenda. His word, His faithfulness is seen through the word. When I read the Dina Taka. Hallelujah. None of you Bangula Niclo. And a buku in on a bossa. What you did about Casa Vikenda? Never didn't Niclo. If I can Basikati with Jesus. Jesus is the embodiment of God's faithfulness. Jesus, am I matana taka Vikenda? Nana Yao Dinamay Naklo. He was going to lay the Naklo. He was going to lay the Naklo. Sunday Basika by the Tura Chisu and a Bele Duo, where he go about the Kao, Bataka, they taka. Am I Matana Tawata and make a two? And am I Matana Tachico? But Chisu and Matana Taka, and my Alundina Naklo. Or we don't have to Sugar Sugar in the door, the New Horizon, Tura, Kava on Taka, how in the Washington Clo. Amen. Come on, you the Chisu. Amen. Kanarabi Chisu. Koya. Hallelujah. And my body Tagamikenda. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nonetheless, Karuni Cornida, the Kena was in do it in a tigger, the Kena thing with that. A Nisa, second year, Sesera, Cochisu Cristo, na Luminiclo, o Quackito Sabunotaka, Way Kemoni. Maidake, Goe, and though we are going to carry Voltam, and do not argument with the Paul. There's an argument that Paul is stating in verse 18 in chapter 1. How many? The in verse 18. Okay, argue from the higher Meroni, one day taking another lower. The one day taking Polkina can only Bunau. One day take so much kina, one day take Timo the Kina. Sakato on the choir, Naklo, or choir.
e yaudina sanga ka koya na lito buno me temoni lito buno ta Jesus Christ o kwa na limit ko e sanga yo sel e sanga yo sel ai ka koya o Jesus Christ o kwa na yo di bosi ya ka ni ko sanga wala o kwa na yemeni ni ko amen tu sia na ya o tina na ko o ka be kena na ngona sarangani bakate buni lutunga na tamata and Genesis 3 sala itu rumi na ngata tolo ka na lumini ya lewa ana butu ngia na ulum amen hasa tu kuli sarama ni mote ko okay na ya o tina na ko mai ba mbasi katibe chisu mai mbasi kana tura mo chisu okoya na kawa ni lewa amen ahaba na kawa ni lewa e butu ngia na uluni ngata haba tu kuli kanda yana ya o tina na ko and another person ya kena it is embodied in Christ kabe kendo isaiah and I'm kende dona mo lewa and sudu ni kamo dona mo tangane and ba to kaida dana o peba kulumu taki kalo kawa 22 hallelujah yaba wotu kanaweze yaba ba wotu kanawe chisu ya sudu mai kaya hallelujah e dona mo tangane nonda hallelujah and no deva bula na kamata akana kloni na dona no deva bula ama ilaurai ana nantina ni bosi yaba ni klo ana tura mo chisu mai kati ni no kana bosi yaba ke na ni klo e ba hiyo ke wana tura amen aba ba mo to me baleta na tura hallelujah me kele kina no mo mbota ke ba sa ka bi kene di boltano ne ko na sala na bula kene dina you better believe because Jesus Christ is the embodiment of God's faithfulness. Amen. Mechanical, in the second in the morning to ma. Amen. Papa ya no want to run and morning to ma. Amen. Kami kadena basika ma enduro kata ki Moses. Hallelujah. Amen. E basika ma Jesus. E uosi ma Moses. Amen. Kakwena dua and be sorba kenda am pasika manu tura awira watu mukari kenda soko ne lotu kele kila na mo bauta kwaya mai motano taka na bosi yawa ni klo kwa mai bauta do tala awira watu mukari kenda hallelujah o kwaya watu kuna mai ni lumi ni klo awira watu mukari kenda ni moltamo kari kenda that he was sinless amen Obra ta bukavi kenda o kwanga hallelujah e mo kwanga le bola o kani ke ni tura mo chisu e mo kwanga le bola bula bola ba kamata e bora ta chu kwanga no mandina na khlo ni khlo ya ndina na khlo da grava no tu de tala mani mate hallelujah ke no les tala mai hallelujah le ba zori to zako dona min si ba zori chu ko tura wala mo tini chu ni bula na kan bisini dai o sa mai ka chu na ya ndina ni khlo e po una menda mai shau ba ta chu na ba ki ni so le lot and to God be the glory amen dona present day means you ni tura ni sa ki go ko ni ma toni klo kasa masuna ki kende tiko and ni sima ke bo hallelujah mi sa ki ta tu na mo ni masu e bina ko ni masu ya bina ka mo ka ni ki na masu e ba ya ka masu tura amen o kwa mai ba dina taratiba membalata o kwa na bete lemu tomo we have a great high priest who is there in heaven who's there at the right hand of the Father because of his faithfulness you can come boldly, hallelujah, to the throne of God, to the throne of mercy, and obtain help in your time of need. Amen. Kelana kaya bagai dor tu eka, bagai dita tu ni kenda, nono nuntina. Kalau ni rumah bina seru, nak kalau kau yang dah unding kita kau kaya,
And the Zaka and the Mass. He works through praise. Don't you was a double more prayer, more power, less prayer, less power. God, in His own sovereignty, digital Mendo Zaka and the Mass. I will have to look at you weekend. It took me no matter you can illuminate the matter. Hallelujah. Illuminate the illuminate the matter. And must like Kencho. No, Masu. If I have a catch you Buru Burugo, Nakolo, Membaletico, Membaleta and Simon Lotu, Membaleta and on the Bulako and on the Bulanga. Say, can you remember I was saying a kid in Masu, and I don't know I was saying in the Maskina, and Mastu Tura and Bukum, and I come in the cinema. Amen. Kami kita ni mau tamu, kau na iyo ni kau. Sekarang mana? Kami kita kau na emeni ni kau. Na emeni ni kau. Mau tu kami ni na bosu na emeni. Mau ni kami na tu na bosu. ESV. That is why it is through Him that we utter our amen to God for His glory. Don't tell what I see. And so through Him we can say amen to the glory of God. Na mo sa amen. And the bila tiba kawa. And the one thing it affirms the agreement to God's law and His blessing and His cursing. We receive sa to mutibira na wala ni kalu. Sa mutibira na wala ni kalu. Sa kayo da buti talaga na blessing ni ko kaya baka mamuria kayo da buti talaga na cursing ni ko kaya baka sin na mamuria na kasar kayo da katulo. Amen. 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 Yan ano to bata na baba koso wata kayo ko and a buko ni nona bosa. Ya sa kayo mga diyo tabi kanda ito na baba ya tayo mo ni emeni we can tamatalo and a man at the wall. Hallelujah. And a woman chisoma. Quemo. They are very Nico. I will catch you out. Ni the wood of Chishu Bambula. I got what it took away. Amen. Corribandomo. We cannot tamatalo. Nicoa or Chishu another heaven. Hallelujah. Chani na muli tu da kitale bate kena bulke muli tu da kitale bate kena muli bula. Ramonika. Amen. And the sound tu apata tu kina ena mata ni klo membaleta na tura o chise. Kema ka sa da muti ni kemni ena lesu tena mai. Kema ka ser ta manda na mata sere ena lesu tena mai. Ni ba amen mai. Hallelujah. Hallelujah. Beta o chisu na mata amen. O chisu another heaven. Can you remember the amen? Surely. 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 Amen? Amen? God is our Savior. Chisu na wulu ni sawa sawa ni lotu. Amen. Chisu na daw ni baptist na kanya kama kanya mga waka. Kama kanya sawa sawa ni lotu. Chisu kwa our physician and our healer. Kama kanya sawa sawa ni lotu. Chisu amata ni buku ni lotu ipapalda. Kama kanya sawa sawa ni lotu. Chisu. Hiyo niko. Watakene amen niko. Amen. Tusitiko. Ono na yawo dina na klo. Weka na klo. Eno ndo yawo dina. Kebe ira na nono tamata. Mo tinia na kami singini dai. Tindo se tinia. Wala man mo to. Ito suna bulungan na mani. Ito suna bulungan na mani. So when Christians say amen, they are joining Jesus in saying yes to God. Ito ko sana ba ito sa Amen, amen. Hallelujah. So when Christians say amen regarding the Lord Jesus, they are joining Jesus in saying yes to God. Hallelujah. Kung mo tindig kwento kayo ng tingo, and sana pa kayo nga,
we jisu leu tinia vakarua vitu diwa mona wili kani vi kemuni na tikina ngo na tikina ngo na borua kemuni kila na borua ya wila na kila na borua ana kuna moni kuli kina na wasinto ana kuna moni maro kina kani borua sana barau biu ila mersa o sobeli na chontani mersa lawa kina tai kundo kina kina hunu ne ataki sanga toka rua te tau do tele meira na roto do ni klo nei bo roto do ni klo kena kamera le da kaba era tai kundo ora kai da buta me ni sire no moses ko vira ka tu do buta ene sumo ni lo te vida era tingo ora mo siklo o koemo munikla ni sa klo duonga o chioma na no muniklo kasa yao tina okoya hallelujah kai chiko mosese ena wasiga mulule maki ena na biu mai kina ichipita me vamo oni sabaro takos kitai e alo tina mai na klo oni sabaro lo kitai na mulo ena alo tina chunga au kakine somo na lo tamo sa elo mai na bakini ena me bakito do trilu ena do yalo tina na klo amen kasa yero dino kwaya sanda maroya na vele lati kapagare taka na lomo tawelani veira salomon kwaya kamuria na noro me avava na utolu na itapa kamata nonetheless so ni kwa kajibo he is faithful throughout all generations kani mali is faithful forever. Tamata ngo, ay tamata murimay, ay tamata tale mata muri dal chumay, ay tamata tale muri chumay, ay tamata tale muri chumay, ay tamata muri chumay. Na hayo ni na chumay. Sene bi sauna no to ko kare sene dai. Karaba mo tua, ya lo dina wa dai, ba biblioteca. Hallelujah, ba ko mate ka. Paso solo de volta. Vamos a ver esta pelea mai. Kono mana masu kana mai tire tel tunga wikenda nondo lo tu era kabri sinda Hallelujah. Sarwa da no siklo romo wikenda na kabeli dai kila ni shen wala ngani ba mulei nondo maru tala tigo na kitinya tagambo sa tataw na kita lagi na nondo bola de la Tahu tu ni orang desam bulan turun bakau go. Sangat rewi menterai tengah kena. Mereka bakal metua, kerana bakal metua, lama, nak keluh, boleh nak keluh yang lendina. Haleluya. Kalau tidak lebih ngau nasawati, mana yang lendina. Karena lele cerma, ebo, yang lebih betaka. Turanga na wale usana no mlibosa spinaka mami berubah bos ni bibo kaya longang katagi bos ni bibo kana dogi bos ni bibo kana ditaki turanga dora kai talikin na bolo batiki kemuni kena bingara batiki kemuni Siya wala nga nyo daw mga ruta ka ng raki. Raki ba kaya lo, raki ba kalong malagi. Daw tingo ba na ilo ikima binabingon ikima may songgo ni kinabikim ni. Dua tali na kaunggo na kalon, siya ka mga doon siya. E nandaw kuning nga naman raya na naman. Naman raya sa wasi yan dahin na naman ni boss. Naman raya ni mula. Mandrai ni bukan dia, mandrai ni dia bukan. Kalau orang kata ni, beba kau tadi. Kaki mami saya bukan foto tahu tak kita. Ena kami mau kita bisa bukan benar-benar kali kita dalam dia.
Kana no muni tamata na kalau sea. Wasa suatala na siya italawali. Ano baga doraman na inaki. Siya talay kina. Kima mi maraw kima mi baga binibinak. Duin-duin. Nilengan na duin-duin nindray ni bulan kima mi daus tawa. Kima mi daus hame mo na nomuni bali na mandray baga rutagi. Eso tawa saranga na bi matanggali lengan na bi matanggali ngangandre. Zaba ngaturanga na idolo-dolo kima mi du idolo mai. Nindo bos mi kima sando bero tindi na bati kima. Kima mi bawa benar-benar tangan kalau bos dia ni setelah sade mobi bos bula bos mana roba mi kima mi ndai dai ya. Na roba dia lutina. Ena takali mendengar kalau lagi kena buru-buru kau kima mi bulu tiu kena kau. Nomo di bos ni semua kau ditekali kau dikini. Dah boleh belum nomo di bos siapa kau tahu tadi. Sanggara ramai. Nomo di bos siapa kau kuira siapa tu di boko. Bagai algo tua tinggi rangan daripada algo tua. Nomo di bos nanti nak kena baik kima mi rara kena ni mami sama. Kambashi beira turang dausok. Lagu na buru-buru ko. Pero ti kima mi bawa binangan nomo di bos. Kaya kima mi saro na kabetinay. Nawale mo no nomo di lumonti. Bos dulu mi ko ay tuwa turang. Sa bos bi kima mi tinay. Bos ano nang anak lo. Kima mi rawa na nomo di bos. Kima mi dikema mi nema mi bula. Kima mi rega turang na biya sa di bula tama. Hallelujah. Kung di siya bos kina mi kima mi. Kung ano na mi kima mi siya baka kakabo kina nuhuan nomo di bos. Na di mi kalo. Kima mi kilani kima mi tamata bulan no. Kima mi siya nila na kau di baka ro tagina. Hallelujah. Ya baka binibindakan na kalo nomo di bos. Uy baka along kagata niya. Tagata kita na di mi bulan. Na bingon na kalo. Kima mi bolo si kima bolo. Mena ni kami. Nakabali mo na kami binakain din tayo. Nakabali mo na turang. Nakabali. Nakabali mo. Hallelujah, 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 hallelujah. Kailangan ko na share, baby, ito naman na share mga tatako. Tola bigyan, hindi ka magkamo ni Son, hindi ka ni Buwan. Magkautugo ni Buwan kila. Masunod ko na tura. Baka na dumi ko na tulong. Ririyo sa ayaw kong gagambay mo ha. Ririyo sa siya baka ni Romadan ni ko na tamon. Ririyo at tika mong nagabuhat na nangunang mo sa makaw sa siya hindi malimpa. Nanuma na yung din na ni ko. Hindi ka tayo. Natuwa ka ba na todo?
share no go. Itu juga ada cigi di bawah tambo. Cigi ni bengarami. Cigi juga di lot. Ya saya kau yang nonda. Bawah tambo ni naruh bawah uci ni bos ni lot. Betul kau nak fikir dah itu tu pasal juga nonda langa share. Itu tu pasal langa ni tambor juga itu tu pasal langa boleh disolika. Dan bibi ni alonda dengan naruh bawah uci ni na bos ni lot. Ya saya kau ya na bulan di bawah tambo. Balata na bos ni lot pada sarma. Ito doon naman tatoro baka bibi balata na nalaway kina. Enta nalaway todo kina. Iyan yung rumada juga na bosi di kalau di gua. Tuna kana kina talebi yung balata. Di sini rumada di tumur na kalo. Di sini rumada na rumada na judgment di kalo. Ni bakit yung uno chikin na ital-tali ko ito na bago ka. Na yalong din ni kalo. Wira uno tuko bakit yung bago na nung kureda. Ito ko na chiko may bayi ko na kalo batakiyaw. Wayaw chikong go. Lu bakal raw tak mikir. Wahai nak keluar saat itu mengambil. Dia bakal masalah takkan. Dia bakal masalah. Tahu guna oleh gua. Apa yang gua bina kata gua? Kau tak politik lagi nak boleh. Lumor. Nak bulan luka. Aku kira dia cikgu beri malam gua. So mikir dah tarik dia satu nggak tahu apa tanggal tarik bola. Dasar saya tu ni kila. Ibu nak bunuh tu kau tu kira. Di gua. Kaya bago na kalo, why yung tigo mo? Hallelujah. O binaka mo rin, kinayamon din na ni kalo. Di ko alam yung kinayamon din na ni kalo. That God is faithful. Nakinig mo lang mga. Napaka, ulit ni mo nung mga. He is faithful. Nakalo yung din na. Kako nileso na katumba mo. Kako talaga nito baka wala-wala taka na ba ako. Palatang mo, di isa na ito ka niluto. Ada, napakatata mo yun din ang masinikal. Okay? Nikuha, God is a reliable, trustworthy. Harapin ito, kinapa yung tubo. Halang din na, may sutawa na mga nga, sutawa na mula. Kung tamuha na mula mo, kawara kaya na. Ilay mo na lang, kaway tingin ko. Kaya na mga tamuha na, ilay mo na lang, kaway tingin ko na kalaw. Kaya na nona lumayin ko. Nona bosa, kini katolo, baka takilay ko na kalo. Nona yalang dina, nona baka basikata may turang chisu. Nona may tukar, nona bulwan. Hallelujah. Nona masu na turang. Hallelujah. Nona ndo masu na giko. Amen. Nona ndo gutu giko. Amen. Kami ni kuha. Hallelujah. Nakalo sa tumo, kapayaw mo. Kako ni leso na katubang mo. Magtalewali. Langat tali bang doon share mo. Hallelujah. Kaya baka utila. Langat lagi may kanina. Isa ka niyo may lewer doon isang sumulod. Lako nga may ano mo ni boss ha. O may baka tatapugin na nakabindi. Hallelujah. May baka boranelo. O may na kanina ulit talaga ako. Naleso ng tuyo balot. Nalay rin yung tiyo na yalong din. Ang karama baka matulak ko. Palitan na ako ng kalong. Kalong yalong din. Yan ay kabindi. Langat tali baka duwa. Langat may nawe kago. Hallelujah.
Sangat
tu vai que tu vai que gozo, tu vai que tu me morrer. Tora mandangana ni kai koe tu vai que tu na sam. Hallelujah. Tora na lingana. Na dumi koe mandawa na kalo. Hallelujah. Na maru ta kana kalo ni do bita ba ni so ko fa mo. Kono no ni tuba. Hallelujah. Ngai kau ti koe mai ngori me ba tu vai que te koe sa. Sila tamu ni dai mo mai be karabi ba. Hallelujah. Pita na pwede lo tu tiyo ko, ikuha. Era rin dati ko nga may, nakarami kalo may no, pwede lo tu, dito yung karami kina. Nakita tu na kalo na siya tambo ni ko. Benda may marota kina na yung magitin. Benda may romada kina na nona yalong dina, kina nona yalong vinaga, kina nona yalong lolo. Naturang ay vunaw bigyan na rin tal-tal. Ito ang talaga siya, wakad tina tak na yalong dina ni kalo. Kuya na po nino na may wasya bigyan. Hallelujah. Sa kantina New Horizon. Kantina talaga. Kaya na wani may susulot. Ya turang mendengar ng uno ko. Masuk lagi kuya. Turang itu niya Kila na dapat na puno ay pangarota ka na turang. Isya ka wala nga ni kiligyan na Assemblies of God. Isya ka wala nga ni kiligyan na Methodist Church. Siya doon talaga may susulot. Ika. At ang kiligyan ni Talumi ni Kalo. Kaya na bango na kaya ni Ray. Tidak puno ay pangarota ka na turang. Puno ni baka pinapina. Puno ni baka bol-bol. Hallelujah. Siya ba tayo na bol? Nandaw daw baka pinapina ka tuna-tura. Yan na baka pinapina ka. Mesti humata ni burang-burang ka. Ni meron na lang ilang ka kaya. Yan na puno ay baka nang takaw ka. Siya baka yun. Ito ka marong taga-tuna-tura nga. Marong taga-tuna-tura na nabali. Ako kila ni Sambala mo tiyo biganda. Ibita wala nga na yawang mo. O chungo na kaila fellowship diyan. Na sini do complete na ka na fellowship. Nandamin da vita na nuan da vita na bagi. Iya, mga taga-manangan ang unong buwan ay siya raw ni Kalo. Hallelujah. Masulay ko. Taborin ko ang turang. Turang, di mamibitaw rin nga tuwan, di mamibakarita ka na, di mamituwa bata. Hallelujah. Thank you po, may rawaya na turang, may niyot-yot isa. Ibitaw rin nga turang. Sa akin mamibakaw, pinakabit ka mo ni. Pinakabit mo na, boss pinaka, di mamiruwa ka. And I come and deny. Hallelujah. Di mamisaruwa, doon mo ni boss na Kalo. Kima bisa dikiam na loy kimami. Hallelujah. Oni kila turang na be yalo sa pagkatambo ya dibe kimani. Na pagkatambo na ibala-bala. Minggele ni yalo binaka. Bisa lutu kina na nomoni bos na turang. Ikima bisa kadang todo. Nomoni bos na tumbo. Buli tobo, buli bakarau, buli bala-bala ni mami bola. Pena buat tak turang na buat kiri-kiri. Kena bola ni begu tuan indera. Umbula batagi kya monina ni mami turang. Naka mga limusar na kami ang dainday. Mga dua talang nakawala mo na naman nilumuti. May bewa sibi kya mami na katongo. Kalau at ang borgin matumal. Sakusagulot. Kya mami pagkadudua. Tungarawan na kami ang dainday. Wasu pinakatagi. Rokobi kanto kaya na naman ni maso na mga ni Chisu. Ni mami turanga. Ni mami mga bola. Dua-dua. Amen. Pinaka mga lemu. Hallelujah. Sara hak tagi ko ay doktor tungo na lingan. Boss ba kalau kan tagi ko ay torta la dumi dabe. Sabar chuka ni suko be kan dalut. Hallelujah. Kau tagi mata mata tagi sol. Kau tagi mata mata tagi sol ni. Na sol ni basa taurioti. Na sol ni ruana so loto Na sol ni mo dua ngana bunu ay bawale kina. And na sol ni ndara kakaburagi. Siya na suno mo sorry kau. Wala lumuti ni turang sa biyo sa bikan. Nakabitinday so. Mo sa turang. Pero lang tayo kaya no punta man taga ni Soli. Taga ni Soli. Ni taran ko naman imbaw si. Okay, ni tataro si. Kay tuhake, o siya ko ta kay sar may no muson. No muson ni kau, son ni no. Son ni awa, o siya
or to ke la fa ke mai na timi ni raga mi to si chugo tar to la ai mai coach ka di virto mai ka va to si chugo ke ka di virto mai ai da to de chugo rara le una carto na sta rara per to sta ma mandai ke alleluia per che le sta rara ka di virto timi raga mi li da chugo na soli to la da ke sa mai na timi ni raga mi to mai lain sa re da ke go iba ga ro metera maso na ke to ngito ni fiji dei suko talaga bi kando no to lotu na la to do ga ni me iba ga pa no to samo ina fa si po so timi ni raga bi lo da ke mai la ga ta sere to da ga no so don melele bu chuki daki mo bala charo wil talanga na oldies yo reni korto na oldies itu situ daki satu ka bos bertugur to lo dai mai ya da ba be bina ko wana to na so sarto la mali da daka da ba be bina haleluya ke mami zuba na paga roko ke mami zuba na paga moli na paga mundo ke mami luba isala ke mami kureita kilinga ke mami kaya emeni haleluya bina paga lebu ni sama idaba ndono somo di binaka bina paga lebu na kalona kenan raki bina paga lebu na kaloni liwa tigo na kenan rangi ke mami mboi da tigo na kenan mboi ni tuba tegi ke mami ne lomu ni choba sakha lebu na paga binaka bina paga lebu na ewo binaka ngora sa wabuto matamuni nai matai valu ni kalo bina paga lebu na kalo wairo na kalo erna ngole ani na buturara ni gito raga bina kalo merde barita turanga na yalle bakalo nei boso bakalo nei rei bakalo turanga chisu moni roko bindo ndoraka bina paga lebu na kalo ni rutona la na kalo they'll be going as ambassadors for Christ paga bina ata paga lebu na kalo di ko ni na ukuta vam tegiru to turanga ena yalle malu ena yalle malua ena yalle kamoro bibi boro sila bina paga lebu na kalo be kalta ni nelo kaukawa na yalle turanga chisu segen bakane lomni merto sapa sulumi turanga na bosa kaupola na Kristo mendarma kila manilara bina paga lebu turanga chisu au saba bone na mga dundu meke
kaua. Oh, ni sole berturanga Jisu ng ganga. Ni sole berturanga na alo ni loloma. Ni radura na buturaran gito. Meran gito na loloma. Meran baray tagi community ko na kalo. Oh, binabale mo na iwo binakago. Au sabo sa mana sa tingira. Kabaklo na tingira. E na ba Jisu mana itay tay. Nabale mo na kalo. Kemami ba binabinata bale mo na kalo. O kemami ka na nabibigani. Kemami may law may ke. May kemami may tigiturangan ni celebration. Namaraw. Kalam na mga binabinakan na kalo. O yun na wala may na Bay Area. O yun na wala may Sacramento. O yun na wala may Dakay Ram. O yun matao. Kemami kaya malo ang bula na kalo. Minabale mo na kami na kanday. Kemami saba binabinakan tayo kemuni. Nabale mo na soli-soli. E kumuni raw na singa ni kuwa. Kemami ka boro may kemuni ni bakalo nga taka. Mena bakalo nga taki na nomuni lumuti. E musui kemuni be kay mami. Ene kami na singa ni day. Bakalo nga taka na tamo ni Werengona ni Horizon. Bakalo nga taka na talanggase. Randi ni talanggase na kena matabose. Turara day kemami may rila tayo na kalo. Na kena may semati na yalo ni Zulabata. Ray binaka na somoni. Ray binaka na itutuba. Ray binaka na pegarabi. Nabala mo ito bulo worship team. Nabala mo ito bulo turang ng dawn sere. Nabala mo na lulu ni worship team. Kaya sa katalaga malo na klo. Nabala mo na kami na ni kuha. Sa baro may mami mga suka. May mami na kumay na karuni wasa-wasa ni somebody. Na karuni wasa-wasa ni fellowship na klo. Sa babi na binatay balewo ni sa mamaw na eloy kay mami. Oh, binabale mo na klo. Kaya mami nanggaraw na turanga. Menanomo ni na rekom na lang na tukay. Muni bosa binakatay dudo na somebody go. Jisu na ibang Amen. Amen. Nalama na ni klo na lamay Jisu Kristo. Naman na ni alam ni nelo tago ni klo. Metiwa tawa na lang na mula. Hindi kina siga mitrami. O ni sakilan dudo na klo. Mesero ni kendo ko choba. Wala na mi kendo ko choba. Banga atay kendo ko choba. Bakalo atay kendo ko choba. Kami sa tiyo tayo mundo mo nagay kenda. Nalinga mo tayo choba sa nundila. Kaya mga tago ni klo. Uwa siga na may kakena na ikilay rawa. E na kami ni siga sa kango tayo mundo. Amen.
da mana da garabe de dai au mana ta na kelu ni sa mai garabe ra na so boli ko ni mas mana bi ba kelu ngata ni kelu malo ti ni ganga bi kibri kelu ngata ti na no tu na kelu we kelu ya lundi na ti na sa sa ni bisau ko ni biso ta be ni bi baro ta ni kelu ngata kanganga ta ke soto ta na malo ba de